Kali ini aku berada di lantai 16 kembang api ya. Hari ini pas hari ulang tahun kemerdekaan Taiwan. Ini meriah sekali ya. Wow, suaranya menggelegar.真没懂，我是电视就开始放，我还以为是别人家放，就后来发现真的对，我想说是舒适风，就很清楚，很清楚，全职，他现在就在这里，下楼梯，也是哦，练那个打太慢了，哦对啊，我短可以做。说要去拿那个东西，那个不骑车吗？你是真的不是？过不去，过得去顶啊！
个哎。双喜是无人机。对啊，应该是无人机。好像不是。我有拍到。是无人机吗？拍到双喜。Meriah sekali, wow, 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 wow. Bener-bener meriah. Wah, ini durasinya udah 10 menit. Wah, durasi panjang banget ini.
Masya Allah, berwarna-warni. 神木什么？是吗？Bagus banget, meriah sekali ya.